بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب أي الصدقة أفضل، وصدقة الشحيح الصحيح، لقوله تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، الآية. وقوله: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. وبعد. En jokka dow janngannoore. Baabuwol 11, en anndi ɗum baabuwol zakka. Ɓaawo Imam Bukhari timmini hannde haala juulde, jokkan en baabuwol zakka. Wolwani en aran kam wajibaago zakka. Nden o waddani en hakke ɓii Aadamaajo o kaɗanɗo hokkugo zakka. Hannde o wi'en to ɓii Aadamaajo jawmu jawdi ma, to o hokkata zakka man, nyannde darngal Allah ceniiɗo wartira ɗum culanndi. Taaro mo daande. Taaro mo daande, culanndi bo marndi luwe. Taaro mo daande. Hannde, ɗum hulnugo mo e meeriɗingo mo e yeeso yimɓe. Non to ɗum dabbaaji o mari bo, dabbaaji man ɗi cenndirta, ɗi ɗon njaaɓa mo ni. Ɗi ɗon njaaɓa mo ni. Ɓe ummina ɗi. Hannde ɓe ngadda ɗi nyannde darngal yeeso yimɓe fuu. Ɓe mballina mo, ɗi njaaɓa mo. To ɓaawo timmini, hoore waɗi fayi. Cenndirta banni sey to yimɓe timmini kiita. Idan, haɗooɓe zakka ɗuuɗɗum bo ɓiɓɓe Aadama en ko zakka. Nden Imam al-Bukhari waɗi istidrak, juttini, hannde naati hannde e hokkugo sadaka. Hokkugo sadaka, en anndi hokkugo sadaka ɗum woodi mbarjaari ɗuuɗndi, kanjum waɗi baabuuji saaliiɗi. Sawere saaliinde en janngino sahaabu en. Nde Allah ceniiɗo jippini hannde ɓural sadaka, ɓe latti ɓe njaha ɓe kuuwa, ɓe ndoondo, ɓe teena, ngam haa ɓe keɓa, ɓe ndokka sadaka. Kanjum mbi'en, sadaka pamarum be ɗuuɗɗum fuu, Allah ceniiɗo on hannde, anniya kan laarete, anniya ɓii Aadamaajo kan laarete. O hannde bo tokkitini baab haa ɗo kam fadli sadaqati shahih sahih. Hannde ɓural ɓii Aadamaajo hokkugo sadaka, ɓii Aadamaajo ɗon solani huunde man e yaake maako bo o jamo. Kuuje ɗiɗi fuu ɗon ngona ɗon man. Ngam ɓii Aadama en anndi yiɗi jawdi. E o jamo bo. Ko waɗi? Ngam ɗo kam en anndi ɗum tabitingo imanaaku. To naa non kam, haa ɓii Aadamaajo yaha hokkugo sadaka kam, naa sey to nyawi kadi. Dokke wayne ni ngaɗane, wayne ni ngaɗane, banta ngomniɗen janngugo ɗo. Asee o yiɗi jawdi man na o yiɗa. O yiɗi jawdi man na o yiɗa. E o jamo bo. Ɗo kadi asee ɗo ka sarɗiiji timmidi. Sarɗiiji timmidi. Kanjum waddani aaya kadi. Allah ceniiɗo wi: Wa anfiqu, nyamne. Mimma razaqnakum, ɗum ko min riski on. Nder ko min riski on. Maana man na nyamnon jawdi on fuu ɗo. Min ɗo ɓe wiyata min tab'idiyya. Ko min riski on, asee jaka, jawmu ceede fuu annda, mo Allah hokki ceede fuu annda. Na ɗum jawdi muuɗum. Jawdi Allah, Allah waɗi haa juuɗe muuɗum. Jawdi Allah waɗi haa juuɗe muuɗum. Acca ngancugo yimɓe kadi, ɓe wi'ugo yimɓe na o waɗaay ni, na o waɗaay ni, na mi waɗani mo ni, na mi waɗani mo ni, na an bo na Allah waɗan ma. Naam, naam, naam. Naam. Min qabli, diga siwa, an ya'tiya ahadakumul mawtu. Maayde warana gooto mooɗon. Maana man, caɗɗum ɓii Aadamaajo maaya, mara hannde ronooɓe siftoran ɓe ngaɗa ɗum sadaka. To ɓe ngaɗi ɗum bo, ɓe ngaɗa ɗum ba mbi'eten riya. O ngaɗa ɗum riya, mofta en mallum en men, waɗa en enveloppe ko nanndi e man, na kanjum man, walla waɗa fida'u. Amma hakkunde maɓɓe be Allah non, ngam ɓe maayiraama haa ɓe ndokka ɗum ɗo, pamarum. Nder 1000 no keɓeten? En keɓan ko 10. Pamarum, pamarum. Ɗum riya kam ɗo ka a yi'an. O mofta yimɓe accu ka, accu dagaago man, ɓe sende dagaago man ka en mbolwanaay ɗum. Kadi, waddi aaya ɗiɗaɓa bo, Allah ceniiɗo wi: Ya ayyuha alladhina amanu, onon mu'mini en, anfiqu, nyamne, mimma razaqnakum, ɗum ko min riski on. Min qabli, yeeso, an ya'tiya, wara, yawmun, nyalde. Asee, bana janngunoɗen ko saali go, bana hannde, ɓii Aadamaajo waddan zakka mo heɓata jaɓananɗo ɗum ka, a waddan hannde sadaka mo heɓata jaɓananɗo ka, non to maaynaama bo, o ɗo nyalde darngal waɗi bo ɗo bo wala. Ya'tiya yawmun, nyalde wara, la bay'un fihi. Coggu wala haa nyalde ɗo. Naam. قال حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا عبد الواحد، حدثنا عمارة بن القعقاع، حدثنا أبو زرعة، حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا، وقد كان لفلان. Na'am. Waddani en hadisol jaadanol be ayaaje ɗe ɗo. Na'am, na'am. Hadisol Abi Hurayra. Na'am. جاء رجل, gorko goɗɗo wari. Na'am. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. فقال, gorko: Ya Rasulallah, ya Nelaaɗo Allah. أي الصدقة أعظم أجرا؟ Sadaka kaye ɓurata mawnugo mbarjaari? Na'am. Yani gorko o, na'am, o faami hande ase sadaka ɓurɓurtindiran. Na'am. Kuuɗe booɗɗe fuu ɓurɓurtindiran. Allah. Ase sadaka kaye ɓurata mbarjaari? Na'am. قال, Annabi sallallahu alaihi wasallam jaabi o wi'i mo, أن تصدق. Na'am. Ndokka sadaka. Allah. وأنت, an o, صحيح, a jamo. Na'am. شحيح, a ƴeelanɗo huunde. Na'am. Yani a jamo, a woodi haaje huunde nde bo. Na'am. تخشى, a ɗon hula. الفقر, talakaaku. Na'am. وتأمل, a ɗon yelano, a ɗon yelo, الغنى, jeynitaare. Na'am. Yani yaake a jamo kelen, a be huunde, a yiɗi huunde ma nden bo. Ko a ndokka nde ɗo? Allah. Be sadaka ka ɗo ɓurata. Bana ƴamno Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, أي الأعمال أفضل؟ Kuuɗe ɗeye ɓurata? Annabiijo: الصلاة على وقتها. Juulgo juulde wakkati mum. Juulgo juulde a wakkati mum. Na'am. إذن، ولا تمهل. Na'am. Taa cabbita. Na'am. حتى إذا بلغت الحلقوم. Haa to yonki yottake konondol. Na'am. Yani haa to maayde waɗi. Na'am. Aw ma waalake jonta kam. Ɓe kulni ɗum, ɓe mbi ɗum o ummataako. قلت, mbi'a لفلان كذا. Na'am. Ndokke wayne ni. Na'am. ولفلان كذا. Ndokke mo wayne bo ni. Na'am. وقد كان لفلان. Mi inanake no wayne bo mi hokka ɗum ni. Amin. إذن, na'am, nde sadaka hande ɓii Aadamaajo heɓata mbarjaari man, mbarjaariji man andi feere feere. Na'am. Nde ngurooɓe hadisol. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi ɓii Aadamaajo hokkata sadaka no ka famɗiri fuu. Na'am. Sey Allah cenɗo hande rabbano ɗum ka bana gooto mooɗon rabboto molu muuɗum. Bana gooto mooɗon rabboto molu muuɗum. إذن، ni kadi, ni ɗo waddan yaada be ayaaje ɗe. Hadisol ngol, hadisol Abi Hurayra waddan yaada be ɗo. Solnugo yimɓe hande e hokkugo sadaka, e hokkugo bo yaake ɓii Aadamaajo woodi haaje huunde man. Yaake. Na'am, na'am. باب. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا أبو عوانة، عن فراس، عن الشعبي، عن مسروق، عن عائشة رضي الله عنها، أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلن للنبي صلى الله عليه وسلم: أينا أسرع بك لحوقا؟ قال: أطولكن يدا. فأخذوا قصبة يذرعونها، فكانت سودة أطولهن يدا، فعلمنا بعد أن ما كانت طول يدها الصدقة، وكانت أسرعنا لحوقا به، وكانت تحب الصدقة. Na'am. Ɗiɗaɓol, Imam Bukhari waddani hadisol Aisha. O wi yoga koreeji Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ƴami Annabiijo. Na'am. Ɓe wi mo, "أينا أسرع بك لحوقا؟" Na'am. To hande an o a eggiti a huccere Allah cenɗo, a maaynaama. Na'am. Nder rewɓe ma ɗo moy hande, na'am, mi maaygo tawtoy ton nan ɗo? Na'am. Annabiijo jaabi ɓe, "أطولكن يدا." Annabiijo wi ɓe, ɓurɗo mon juutgo junngo. Ɓurɗo mon juutgo junngo. Kanjum ɓe mbi hande, huunde kojjirooje ƴami Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Kanjum Annabiijo jaabi ɓe jawaabu hande marnga zahiri e marnga ma'ana bo. Ɓurɗo mon juutgo junngo, Annabiijo nufi ɗuuɗɗo hokkugo sadaka nder rewɓe muuɗum. Ɗuuɗɗo hokkugo nder sadaka nder rewɓe muuɗum. Kamɓe rewɓe bo ɓe faamri ka juuta junngoojo on, juuta junngoojo zahiran man non. Na'am. Annabiijo bo nufi ma'ana. Nufi ma'ana, na'am, kadi o wi ɓe banni. Na'am. فأخذوا قصبة. Ɓe koo'i hande goɓal. Na'am. يذرعونها, ɓe ɗon ngarda ngal zira'eeje. Ɗum woni يذرعونها, zira'ewal. Na'am. Woni zira'ewal na ɗo. Ɓe ɗon poona ngal, yani ɓe koo'i ngal ɗo. Na'am. فكانت سودة أطولهن يدا. Koy Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, Sawda bintu Zam'a, na'am, latti kanyum ɓurata juutgo. Kanjum ɓurata juutgo. Na'am. Kadi tammi kadi ase nden kam Sawda on tokkoto mo. Alhaali Annabiijo sallallahu alaihi wasallam jiiɗo ɓe, waabaaki ɓe bo. Waabaaki ɓe bo. Her ɗo ɓe mbi Sawda maaynaama hitaande 54, khilaafa Muawiya. Khilaafa Muawiya nden Sawda o maayna. Ase khilaafa Umar hitaande 20, nden kore Annabiijo bi'eteeɗo Zainab binti Jahash, nden o maayna. Ase ɗum kanko, no mo lattake no, o mottan, o sanyan. To ko o waɗi man fuu, o hoo'a ɗum, o soora ɗum, hokka sadaka. Nden o kore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Debbo moodibbo de, sewna ɓe kuwanan ɗum non kanyum kam. Kuwanan ɗum non kanyum kam. Na'am. إذن, o mottan, o sanyan, fuu o hoo'an o hokka sadaka. Kore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, daada mu'mini en bo. Na'am. Aisha wi, fa alimna ba'du. Min anndi ɓaawo ɗon, innama kanat ulu yadiha as-sadaqa. Min anndi asee Annabiijo juutgo junngo maako ɗon ɗum sadaka, naa hannde laataago maako o juuta junngo jo. Yani ɓe mbi o ɓura rewɓe Annabiijo fuu rammugo, o ɓura rewɓe Annabiijo fuu sallallahu alaihi wasallam rammugo. Idan, asee sadaka ɗum waɗan goɗɗo Annabiijo mani mo, bal Annabiijo hokki mo daraja, kanko on hannde aartata koreeji muuɗum fuu hewtaago Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam. O wi, wa kana tuhibbu sadaqa. Zainab o laatake o yiɗi sadaka. A yi'i ɓii Aadama na yi'a feere yiɗi ceede muuɗum, yiɗi nyaamgo, yiɗi kaza, yiɗi kaza. Kanko bo iimaanaaku waɗi haa warti hokkugo ɗo ɗum huunde teddunde jam. Kana tuhibbu sadaqa. Alhaali bo Allah ceniiɗo biiɗo, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ɓiɓɓe Aadama en on ngiɗi to yiide sa'atunde, yiide sa'atunde. Idan ɗo ɗum ɓural hokkugo sadaka diga ɓii Aadamaajo siwa, asee ɓii Aadamaajo marɗo saniya bo hokkan sadaka, wooɗa kuuɗeejo bo hokkan sadaka. Wi'ataa hannde sadaka ɗum ɗo sey hannde to woodi ko waɗi. Ɓii Aadamaajo en anndi fa'idaaji sadaka feere feere, ɗi limataake. Nder maaji hannde ɓii Aadamaajo to nyawɗo walla nyawraaɗo, hokkugo sadaka en anndi ɗum huunde hurgoore nyawɓe. Annabiijo wiiɗo, "Dawu mardakum bis sadaqa." Hurge nyawɓe mooɗon be hokkugo sadaka. En anndi hannde sadaka kanjum hokkata ɓii Aadamaajo ɗowdi nyande darngal. Kullu mri'in fi zilli sadaqatihi yawmal qiyama. Ko moye nder meeɗen deydey ko hokkata sadaka ɗo non heɓrata ɗowdi. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam biiɗo yimɓe njeeɗiɗo. Nder maɓɓe, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Gorko on o hokki sadaka, o suuɗi ka, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Haa junngo maako nano ma anndaa, nokka non, hokka. Idan, sadaka ɗum huunde teddunde, huunde bo ɗonde laɓɓingo. Riya bo naatan ɗon ko ɗuuɗi. Riya bo naatan ɗon ko ɗuuɗi. E to riya naati ɗon bo wonnan huunde man. To riya naati nder kuugal man bo wonnan ngal. Kadi Allah ceniiɗo wo'inan yimɓe anniyaaji muuɗum. Wo'inan anniyaaji muuɗum. Inchallah, Ibrahima, min ɗon daro har ɗo, to Allah jaɓi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.